Тамыр телеканалына һәләтле кыздар-малайҙар килгән. Улар яңы йыл әкиәте геройы булырға теләй. Кастинг нисек барғанын бергәләп ҡарайыҡ. Тамыр телеканалы етеп килгән яңы йыл байрамына өр-яңы телевизион әкиәт әҙерләй. Шуға күрә яңы проектҡа үҙҙәрен артист итеп хис иткән кыздар-малайҙарҙы эҙләй. Иң шәптәре зәңгәр экрандарға эләгә ала. Киләсәк йондоҙҙар менән һөйләшеп тә алдыҡ. Был кастингтан нимә көтәһең? Минем электән киноға төшәйем тигән хыялым бар ине. Был кастингтан мин берәй топ ролде уйнайым тием. Ҡыҙҙар-малайҙар һәр береһе юғары кимәлдә әҙерләнеп килгән. Сағыу итеп кейенергә лә онотмағандар. Улар үҙ сираттарын түҙемһеҙлек менән көтөп алдылар. Мин был кастингта белеп кенә ҡалғас та теләнем монда килергә. Мин теләйем еңергә был кастингта һәм ниндәйҙер роль башҡарырға. Камеранан ҡурҡаһыңмы? Юҡ, ҡурҡмайым. Мин нисәнсе мәртәбә төшәм монда һәм миңә ҡурҡыныс түгел. Кастинг бик файҙалы сара булды. Йәш йондоҙҙар үҙ көстәрен һынап ҡараны. Тамыр телеканалында эшләгән режиссер апай-ағайҙарҙың һорауҙарына яуап бирҙеләр, шиғырҙар һөйләнеләр. Кастинг нисек үтте? Һәйбәт, миңә оҡшаны. Мин үҙемде һөйләнем. Ҡайҙа мин уҡыйым, шиғыр һөйләнем. Беҙ сценка уйнаныҡ, миңә ҡыҙыҡ булды. Миңә бында оҡшаны. Мин бында ишә бер тапҡыр килергә теләйем. Мин әкиәттә ҡатнашҡым килә йондоҙ булырға. Кастингка килгән ҡыҙҙар-малайҙар үҙ телендә матур итеп фекерҙәрен еткерә, камеранан да ҡурҡмайҙар. Тимәк, ролдәрҙе бүлеү еңелдән булмаясаҡ. Кастинг бик ҡыҙыу бара, Голливудтағы һымаҡ. Тиҙҙән яңы йондоҙҙарҙы өр-яңы телевизион әкиәттә ҡарарһығыҙ. Наҙгөл Ғимадиева, Азамат Даянов, Тау-Тау хәбәр өсөн.